Россия ийэлэрэ общественнай түмсүү Амматааҕы салаата оскуола оҕолоругар грант олохтоон, бу саас саҥа сонун бырайыагы үлэлэтэн саҕалаабыта. Онтон бу күннэргэ бырайыак түмүгүн таһааран, дакылааттары иһиттилэр. Салгыы үлэ хайысхаларын торумнастылар. Амматтан Лия Яковлева ыыппыт сюжетын көрүҥ. Бу бырайыагы Россия илэр общественнай түмсүү Амма улууһугар биир актыыбынай кыттааччыта, Солнышко коммерческайа суох киин куратора Светлана Окорокова этии киллэрэн, улууска бу сааскыттан биир саҥа сонун бырайыак үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук улуус оскуолаларын үөрэнээччилэрэ бырайыак суруйан, ону көмүскээн, 25 тыһыынча солкуобайдаах грант ылары ситиспиттэрэ. Бу улуус ийэлэрэ түмсэммит, харчы хомуйаммыт грант олохтообуппут. Ол грантыгар былаана 117 тыһыынча хомуйбуппут. Онтуйбутунан өссө биһиэхэ аҕа түмсүүтэ кыттыста онно. Инньэ гынан былаана уопсай фондабыт 217 тыһыынча буолбута. Онтуйбутун конкурс биллэрэммит, конкурска уопсайа 11 проект күрэххэ киирбитэ. Онуттан ол барыларын поддержкаламмыт. Аҕыс проект 25 тыһыынча ылла. Онтон бу күннэргэ оҕолор бырайыактарын хамыыһыйа иннигэр отчуоттаатылар. Бэриллибит үптэрин хайдах туһаммыттарын, эбии тугу киллэриэхтэрин баҕаралларын туһунан санааларын үллэһиннилэр. Сардана Севики биһиги оскуолабытыгар ортотугар маны аһаҕас сир баар. Ол онно тохтоһуоҕуну биһиги бэйэбит аны тугур оҥоруохха диэн кыттыһаммыт. Онно проект оҥоро хаалан киирэн барбыт. Бу проекпытын арааны конкурскайга кыттыахпытын баарыбыт. Уонна олоххо барлыга көрдөрүөхпүтүн баара. Оҕолор бырайыактара бииртэн биир интэриэһинэйдэр, киһи болҕомтотун тардаллар. Холобура, YouTube ханаалга тыл баайа биэриини бэлэмнээн, киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, туристическай маршруттары тэрийии, нэһилиэктэригэр, оскуолаларгар тупсаран оҥоруу, онтон да атын сэргэх үлэлэр бааллар. Тимофей Спиридонович Лукин аатын суолун үйэтитинии диэн проект, онно экскурсия оҥордум. Мин кини Тимофей Спиридонович Лукин бэйэтэ хос сиэнэ буолабын. Онон бэйэм онтон кини кинигэтин ааҕаммын, хайааммын, онно билэммин бэйэтин аатын үйэтитиниэхпин баҕарбытым. Тэрээһиҥҥэ салгыы бу бырайыактары хайдах үлэлэтэр, сайыннарар туһунан кэпсэтистилэр. Салгыы тун манна, конечно, улуус политиката кыттыһын наада дии саныыбын. Бу манна тун бюджеттен эбии харчы да көрүөхтэрин сөп буолла дии оҕолор проекттарыгар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телевидениетэ, Амма.